Ada kayak ini, Jan. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Bau 99. Bhâreng ngarana. Mana soko? Adâ' tokang tongko'en. Dâmma tokang tongko'en? remma kana'. Mon sapè rajâ sedheng. Awas! Awas! Tabu ya! Tur. Woi. Panas apa? Totot. Poleng, Sam, poleng, Sam. Tanda laju boleh. Oh, oh, oh. Dur. Enggak, karpet. Soro kentar, eh? Kiri. Ora vaksin sapè, Mbak. Sapè par-par mencen. Panas. Panas. Oke. Anu, keluar, eh. Jadi, sedih. Jadi, mulai dari Nusantara, boy. Tapi Sinovac nyaman, napar, ngantok, gitu. Iya. Anu, anu, anu. Aduh, ini jatuh. Wow! Oh, kemiling-guling dikit dong. Ada sè duwâ' ta' kala' dong. Orèng lo anu, langsung potong leher. Dhuli kana', dhuli kana', nèser kana' jâ. Jhân diocol ko. Alhamdulillah, bisa. Bisa jhâlân. Bisa jhâlân. Ah. Lima. Satu video. Satu video. Iya. Tabrak lari, Haji Munir.